Honna ymlaen i'r cwrs Cosby. Brooke Llywelyn sy'n ei gwylio. Mae Eli Pris wedi dwyn y bel. Pris yn tynnu hi nôl. A bron iawn i'r Barri fynd ar y blaen yn fanna. Ashley Griffiths wedi dwyn y bel ar rediad. Mae'n gweld Jade Crofts o'i blaen ni. A honna drost y trawst gan Jade Crofts. Jade Crofts ar rediad i mewn i'r cwrt Cosby. Crofts heibio i Molly Anderson. Ac am y trydydd tro tymor yma, mae Jade Crofts yn rhwydo i Llansawel. Atwood, gwaith da gan Lucy Atwood. Mae'n cael y croesiad tua'r canol yn anffodus i'r Barri. Mi oedd honna heibio i bawb. Shanahan ar ei holi. Cochran, gwneud yn dda, i gael gwarad o Crysa Du, y croesiad at y postyn pella. A bron iawn i'r Barri, bod yn gyfartal yn syth bin bron. Megan Curl ar gic gornel at y postyn cyntaf, mi oedd angen yr arbediad. Mae'r perygl dal yna, ac mae honna wedi mynd i gefn y rhwyd, heibio Molly Anderson. Y gic gornel na gan Megan Curl at y postyn cyntaf a'r arbediad ddim digon. Pwy oedd yna, ond Jade Crofts i hael hi yn barod prawn ma. Megan Curl sydd efo hi ar y llinell hanner. Jade Crofts, mae'n edrych bod hi ddim yn camsefyll. Crofts yn mynd am ei thrydedd, mae'r bel yn dal yna. Maya Owen, a mae honna wedi mynd i fewn, ond na, mae'r dyfarnwr wedi chwythu chwiban. Fydd honna ddim yn cyfru i Llansawel. Griffiths yn dal i fynd. Maya Owen sydd efo hi. Maya Owen heibio un yn ceisio cael yr ergyd na. Alice Broadley wedi dod i fyny gynorthwyo. Mae yna lawiad. Mae yna lawiad yn y cwrt Cosby. Mi fydd un gic o'r smotyn, dim amheuaeth yn fanna gan y dyfarnwr Christopher Ball. Lucy Powell felly sydd wedi gosod y bel ar y smotyn. Lucy Powell yn erbyn Molly Anderson, a honna heibio i Anderson ac i'r gornel isa. Lucy Powell sydd wedi chwarae dros 200 o gema i Llansawel yn mynd â nhw 2-0 ar y blaen yma. Y bas i lwybr Grace Evans ar y dde i Llansawel. Cerio le gan Grace Evans sy'n croesi, a mae Maya Owen yn y fan a'r lle. Croesiad hyfryd gan Grace Evans, a mae Maya Owen am y trydydd tro tymor yma yn cyrraedd cefn y rhwyd. Lucy Atwood ar gic cryf. Mae honna wedi mynd heibio i bawb. Oes a drosen ar y golwr? Nag oes dos o ddim. Y dyfarnwr Christopher Ball yn caniatau'r gôl yna i'r Barri. Maen nhw wedi tynnu un yn ôl yma reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Cic gornel i'r tîm cartra. Honna at y postyn pella. Chelsea Cochran gafodd gyffyrddiad, ond ddim ar y targed. Megan Curl dros y gic cryf yn mynd i hun ac yn taro'r trawst. Y bel yn cael ei chlirio nôl gan Curl, ond y chwiban wedi mynd. Megan Curl bron a chael y gic cryf berffaith yna. Taro'r trawst ar yr achlysur hwnnw. Walkley Witts. Ella Roberts wedi dod i gynorthwyo. Nôl gan Ella Roberts. Megan Curl. Megan Curl ar ymyl y cwrt Cosby. Mae'n dal i fynd. A'i hergyd yn y diwedd heibio'r postyn.